panuang nawa. Bara. Ini dek gara corona wa, parak lah samak lo. Tu ba mode lai. Tu mode parak jaguang salah samak mode parak wa. Oh, iyo, yo. Kama ko? Sado lo pi duduak-duduak mah nyo. Yo, duduak mah nyo. Iyo. Kama lai? Sado lo, yo segeh tampek e duduak-duduak siko tu tari yo. Segeh. Acok duduak siko, wa. Acok. Eh, patuiklah mereko yo, nampak lah siko kamar mandi yo. Iyo, pangan tu lai. Ba mode parak. Di parak? Yo. Bayo nah samak ini. Oh. Eh, Pak Guru. Eh, yo. Kama ra? Ko aji dek parak, ko tiak, ko bara. Ko apo ado sinan nyo? Iyo, tang sinan tu, den di kayia lo mia. Tu lus ko ntah. Tu mangapo kata buik lo bundo, Pak? Iyo, tengok mayang buik tu, ah. Tapi urang banyak sinan lah. Aja dah. Ah, siko mah lah aku, abang matan wah. Iyo, tu teh muai jak tu nyo lah. Ayo, apo mah lah deh? Ya, tu teh HP baru deh. Ah, deh. Buah lah. Lelo yo? Yo. Den Pak Guru dah mogok den dek. Ba je. Tacicah meh mayang paruik eh. Apo makan eh? Tantu den pulang dari parak nyo den tu langsuang mayang paruik eh. Eh, makan bangkai nak lah. Pasti ni yo tu den nyo. Ang tunggu den, Pak, eh. Tu lah cewek lah tu, ah. Amai. Atuh, iyo, ya. Pajau di lagu mari nampak gara ceweknyo. Ma dia? Kama dia? Ka subarang tu, ah. Kama dia? Ha, lah tibo lah siko baliak. Ka subarang tu, ah, baje pakak. Dia kenal nggak? Kenalan. Bantuak siko, ah. Hariang lo tu. Awas lah, awas, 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 awas. Awas lah, ha. Astagfirullah, jatuah, Bang. Ndak baa doh. Eh, Bang, Cok. Mailah, tolong, Cok, ah. Ndak baa doh. Ibo lo ndang. Ni dah. Lagi dalam kuah. Wah, dia, Bang, tolong. Waang cewek jan kaja leh. Ndak baa doh. Di ndak baa deh lah tasungkuang. Ndak baa doh, nyo ancak lo. Alah lah pulang awak leh. Lah, lah, ndak baa doh. Kamak leh, Cok. Nah, kamak leh. Kamak, Cak. Mancak meh. Eh, buniken tu, ah. Tugasan lah sudah? Alun, alun lah. Eh, Bu. Bu. Ayo, Nak. Kama, Nak? Ado jalan-jalan nyo, Bu. Jalan-jalan, tugas lah siap? Alun lai. Baa kok alun? Ayo, alun lah takana leh. Lah tangah bara ko, Nak, Nak. Iyo, iyo. Bisuak, Bu. Awak kan nio rapor, Nak. Iyo. Tolonglah karajoan tugas tu baa nyo. Jadi, Bu, jadi. Galiang ibu dek kalian, nah. Jadi, Bu. Tacapek ibu tunggu yo. Kalau ndak siap tugas kalian ndak nio rapor doh. Jadi, Bu, jadi, Bu, jadi, Bu. Oi! Kama kalian? Ado urang ka pulang ka buek tugas. Iyo, tugas den sudah leh. Kalian buekan tugas den deh. Tugas den mah sudah lah. Amuang buek ndak? Jadi, Bang. Yolah, pulang, pulang lah. Jadi. Jadi, Bang. Bu Farah. Oh, iyo, Bu. Ka ma, Nak? Ado nan jalan ni, Bu. Tugas lah siap? Alun ni, Bu. Alun yo. Alun. Bilo siap, Pan? Bisuak siap, Bu. Bisuak ka bisuak jo lah, bara kali bisuak nyo ko, Nak, Nak. Awak palupo, Bu. Iyo palupo, baa ko palupo? Itulah, Bu. Mungkin dek umua yo, Bu. Umua bara? Bara umua sih? Alun sapangga lai, Bu. Jan banyak alasan dak? Indak. Tugas dikumpuan dih. Jadi, jadi, Bu. Ibu ka misi rapor, kalian ka buliah marapor leh. Tugas tu awak buek surang dih. Jadi, Bu. Jan basoak-soak lo kawan dak? Indak. Bu ndak suko doh lah. Ibu tunggu di rumah yo. Capeknyo kirim. Lah. Oke. Eh, Bu Niken. Kama, Bu? Eh, yo, Pak Dika. Ko ka kadai. Bali apo tu? Ado ni bali, bali gulo untuak rumah. Oh. Apak kama? Ado ko tajalan-jalan sore nyo. Oh, jalan sore. Yo. Oh yo, tugas anak-anak baa, Pak? Lah dikumpuannyo ka Apak? Alun lai tu. Lah misi rapor, Pak? Alun lai tu lah, nilai anak-anak tu alun ado yang ngumpuan lai, di pangalo ka misi tu. Ah, itulah, si Clara lah misi nyo. Lah ngumpua ka Apak? Ndak ado nyo sobok tu tadi ko dah. Yang lain, anak-anak lain? Ndak ado dah, tu dah sakali mancari-cari inyo teh jalan-jalan sore ko, ndak ado nyo sobok dah. Oh yo, Pak, tolong Pak tegaskan ka anak-anak yo, supayo capek ngumpuan tugasnyo, di awak ka misi rapor ko ha. Iyo, Bu. Cubo mundur saketek, Bu. Baa, Pak? Cantik Ibu kalawatan. Eh, pujaan hati, apa kabarmu? Ku Yo, Pak. Ka pulang dih. Ah, jadi, Bu, hati-hati, Bu. Eh, ka pulang. Ka kadai. Eh, ka kadai. Yo, Pak. Bu. Jangan lupa like, komen,